Dat wassen noch Tieden. Du interesseerst di för dat, wat fröher so geböört is? Denn büst du hier bi uns Videopodcast op Platt genau richtig. Wi willen jo in 21 Delen heel Bült ut uns Kinner- un Jungstiet in Bingum un Bingumgaste vertellen un wiesen. Wi, dat sünd: Ik bün Thaddäus Specker, moin mitnanner. Geboren in Leer un opwussen op Bingumgaste. Ja, moin. Ik bün Manfred Bertus, geboren un opwussen op Bingumgaste. Moin, ik bün Paul Meyer, geboren un opwussen in Bingum. Ja, denn was ja denn ok Adventstiet. Ja. Un de Firma Polak Pudding in Weener, de harrn immer so'n lüttje Heftje mit Wiehnachtsleder. Ja. Un ik weet nich, worüm ik de immer opbewohrt heff, aver de heff ik vandaag noch. Ja, de gaff ja överall, gaff de, un in jede Huushollen was de woll. Un ja, wenn irgendwie, man, de kunnst du so in Sietentasch hebben irgendwo. Ja. Un wenn irgendwo sungen wurr oder so, denn kunn man de ruthalen un denn kunn man all mitnanner singen, ne? Ja. Aver de kenn ik ok noch, de heff ik sogor noch in Huus liggen. Ja. Wi hebben nu ja en heel Bült Biller opdreven, aver mi is keen Bild ünnerkamen van Heiligavend in Bingumer Kark. Mit disse fantastische Wiehnachts- Groot in Erinnerung is, is, dat wi Kinner na de Heiligavendgottsdeenst, de weer üm 5 Uhr oder wat weer de, üm 4, un op jeden Fall, denn kregen wi dorna van uns Backer, Wilm Habbes, kregen wi all en Püüt. Dat gaff dat, ja. Un in de Püüt, dor was, wat dor noch in was, dat weet ik neet, aver dor was en lüttje Krintstuut in. Ne? Dor was so'n hennige Krintstuut was dor in. Nu seggst du, ja, stimmt. Dat was avers, dat was neet Heiligavend. Dat was tweet Wiehnachtsdag. Ja, genau. Ja, Heiligavend was dat. Ja, okay. Un dat Ding, de Kinnergottsdeenst, de maakt, ne? De maakt dat. Ja, ja. Mit Johann Greffi noch, ja. Genau, dat was dat, ja. Un de Wiehnachtsboom, aver dat is ok ja denn ok noch vör 30 Johr so west. Dat was immer so, wirklich so'n Riesending, un wat ja, Kinnertiet. Un dor wassen ja echte Kersen an. Ja. Un de Küster, de harr ja so'n heel langen Stock. Jocke Schröder, richtig. Jocke Schröder un Henny Leising-Lotte. Ja. De harr so'n heel langen Stock, dor was so'n lüttje Kapsel op, wo se de denn mit utmaken deden, dor kunnst du denn utpusten. Un ok so'n Ding, wo se de mit anmaken deden. Ach so. Dat dat immer goot gahn is. De existeert immer noch. Ja. Ik weet, in Kark, ja, ik weet, de is dor noch. De is dor noch. Word aver ja neet mehr benutzt. Nu geiht all elektrisch. Wi harrn aver ja ok wat mal an Wiehnachten Snee. Ja, ja. Du, dat Anfang Dezember vun dat Land, Knoblauchjoke un wat dat denn was, dor sünd wi al henlopen, wiel hoog Snee bi Gasthaus lag. Genau. Dat was neet immer so, dat wi immer Snee harrn, aver faak, faak. All poor Johr harr wi dat. Ja. Ja, un dat sünd ja denn so uns Familienbiller. Un dor bruukt man egentlich neet mehr vööl to seggen. Dat is eenfach, was wi to Snee, wi deden uns Bargen bauen un mit Schlitten fohren, wi deden Straat mit Water anmaken, Iesbahn to hebben. Schlitten, ja. Schlitten, Sneemann bauen. Heiligavend, denn Heiligavend funn ja denn in de Georg-Kamer statt. Dat was ja in de Oostfreesland, woll överall so. Dor harr man ja en normal Wohnkamer, wo man elke Dag mal avends sitten dee, un Georg-Kamer. Un dat was denn disse Georg-Kamer, ik glööv, dat was bloot to Wiehnachten un ok so to Geburtsdag. Na Wiehnachten kwamm ja noch weer so'n Ereignis. Ja, ja, Silvester. Silvester, ne, ja. Un wi fungen ja direkt na Wiehnachten mit de Knalleree an. Ja. Kunn ja gor nich op wachten, dat wi sobald irgendwat gaff. Ja, direkt na Wiehnachten gaff wat. Ja. Un as ik noch lüttje was, ja, so'n Pistool mit Appelotjes. Ja. Dat sücht man ja hier, dat sünd so Rullen, de denn so, wo de Zündung un Zündsaken op sünd. Ja. Un dor kreeg ik denn so'n lüttje Pistool. Ja, de harrn wi all, ne? De hest du ok. Ja. De kreeg wi ok mal to Karl-Marx. Ja, genau. Un ja, dor kunnen wi uns as lüttje Kinner mit vergnögen. Aver as wi noch en bietje oller wassen, ik weet noch, immer blots een Dag na Wiehnachten deen de Knalleree verkopen. So fröh deen de dat, dat is nu gor nich mehr erlaubt, ne? Nee. Nee. Chinakracher gaff dat, ja. Chinakracher, ja. Un ja, denn harr wi seker en bietje wat spoort un kregen wat van Ollen un van Onkels un Tanten un denn, dor Keek ok keen een na, wat wi denn dor so. Dürs wi dat dor kopen? Nee. Nee. Gaff doch gor keen Altersbeschränkung. Ja, dat gaff, ik weet gor nich, wo wi dat to maakt hebben, of mien Ollen nu mit wassen. Also, de gaff uns dat nich. Oder irgendwie Bekannten oder so, de oller wassen. Irgendwie kwamm man dat ja. Olle Jungs, olle Bröer. Un disse Knalleree to kopen, dor was uns Taschengeld denn ja ok beschränkt. Wat aver heel wunnerbor funktioneren deed, dat was mit Karditsteken. Un denn gung wi na Maler August hier in Dörp. Un, ja, Jungs, wat weer dat? Ja, okay. Hest du wall en poor Dösen för uns, wi willen mit Karditsteken. Un denn harr he de opbewohrt, ja. Ja, un denn, kunnen Se woll denken, seker. De Dösen, dat was wichtig, dat de Deckel ok ja fast ingung. Denn wurr dor achtern, dat sücht man dor ok, ja, dor wurr en Gatt inkloppt. So mit dicke Spieker. Un dat, wat wi hier vörn sehn, dat is Karbid. Nur, wo kreeg wi Karbid her? Un dat gaff in Leer bi Spieker Wümms. Oh ja, genau. De Bernhard, de kunn ok ja wunnerbor Geschichten vertellen. Bernhard, ja, ik sull em, för mien Moder sull ik em Karbid mitbringen. Ja, woför will ji dat denn hebben? Ja, wi hebben so veel Moldfroen in Tuun. Dor kann man de ja mit verjagen. Goot, kwamm Bernhard, kwamm weer mit en Püüt vull Karbid. Dat wassen so disse Krabbels so. Denn dee man dor so twee, dree Stückjes in de Döös smieten. Mehr gor nich, wa? Nee. Entweder, irgendwann harrst du keen Spieren mehr, entweder drup spieren. Ja, natt maken. Aver wi harrn denn, dor harr wi uns so'n Prielbullen nahmen, harr wi Water in. Ja, was ja Profis, ne? Un denn brennt dat eerst, wenn dat natt warrt. Ja, denn fangt dat an to gasen. Ach so, ja. Denn fangt dat an to gasen, denn Deckel drup, denn fangt dat an to gasen. Un denn musst achtern, un denn musst en Moment wachten, denn süchst du, dat achtern de Gasen al rutkamen. Un denn Foot drup. Un denn Striegold dran. Levensgefährlich. Wi hebben de heel Dagen twüschen Wiehnachten un Neejohr hebbt wi mit Karbid knallt, dat uns Nabers dat al so vull hollen hebben. Dat kennen wi uns nich kennen. Nee, op Dörp nich. Dor is dat nich heel henkamen. Straten lagen vull von Rietsticken. Un ja, de Grote, de Jüngste, de wull ok en bietje wat groter Risiko hebben, de kwamm jo dor nich mit en Fahrrad dörch. Nee. Melkboom. Melkboom. Melkboom, ja. Un een von de Jungs, de hett de Melkboom mal twüschen Been hollen. Ja, stopp mal an. Oh. Un dor is so'n Stichflamm doon. Ja. Ja, denn was Büxen verbrannt. Büxen verbrannt, ja. Denn wurren Rullerkes backt un Specken, Wursten braden. Dor gifft ok en Geschicht. Ah, ik denk so, do was wi so 18, 19 al. Oder was wi mal Silvester, Neejohr fiern wi in Dorfgemeenschaftshuus in Bimmen. Un do kwamen wi irgendwann mal nachts üm Ühr of 4 weer na Huus hen. Un wi harrn Smacht. Un dat, wat wi ja wussten, dat uns Moder heel Silvesterdag Specken-Dicken maakt harr. Oh, harr se noch, bestimmt noch wat över. Un wi wussten ok, wiel se de immer so'n bietje mehr maakt hett, de sull denn Neejohrsmörgen to Tee gaff dat. Un de Teller, de stunn in Keller. Un Oma, de hett wi dor Arger hatt. Ja, ja, dat is egal. Ja, wi hebben de all weghauen. Ja, un dat was ok neet moi. Nee, aver Aver wenn man Smacht hett, denn is man in de Nootlaag, of neet? Genau, in Nootlaag. Ja, aver wat Leckers, ne? Specken-Dicken maak ik immer noch geern nu. Ja, un denn was ja Silvester fiern, was ja denn in Bimmen immer heel moi in't Dorfgemeenschaftshuus. Aver wurr sik ja vööl in Huus fiert. Un ja, dit is nu en Videofilm, de heff ik mal maakt, dat was Silvester 1979. Ja, un richtige Winterweer, dat is ja neet so faak, aver hett ja nu schließlich ok geven. Un wi harrn wunnerbore Tiet, immer wenn 't üm Schöveln gung. Ja, ja. Dor kunnen wi gor neet op wachten. Nee, genau, dor kunnen wi gor neet op wachten. Un denn keek wi immer eerst mal, ja, man wuss dat ja gau, wo in Scheren oder wo kann man hengahn. Un wo word Ieshockey spöölt? Ja. Un dit is zwar neet bi'n Gast, aver dat süht egentlich, süht dat doch genauso ut op de Deep. Ja. Un Deep, nee, wo heet dat hier? Graft. Graft, Graft. Ja. Net as wenn wi angeln gungen, ja, wenn ji angeln willen, denn mutt ji ja wat besorgen, Geld hebbt wi dor nich för, oder Geld gifft dor nich för. Nee. So, en Hockeystock, denn trocken wi na Koldam hen, wo de Weidenbomen stunnen. Ja. Un denn, dat sühst du ok ja, de Jungs, de hebben all so'n Stock. Ja, un de muss man sük denn so goot utsöken, dat dor so'n Henkel an was, wo man Ja, genau, richtig, ja. Un wenn dor een bi was, de harr en richtig geköffte Ieshockeystock. Un de spöölt dor tegen, denn een Slag, was dat Ding stück. Ja, genau, ja, ja. Dat was dor ja al en Utloopmodell, aver dat sünd ja de berühmte Reinemarkes Schövels. Ik heff dor sülvst nooit mehr mit fohren, aver dor wassen doch immer noch einige ünnerwegens. Un dit is, ja, hest du, ja, ja, ik heff de dor vör Bille stüürt. Was ik sogor mit bi, also, ja, genau, dor heff ik mal mit schövelt un dat gung ok goot. Aver de harrn ja, ik weet gor nich, of de dat dummer, de harrn keen Holtsliff, harrn de neet. De muss heel liek un dor is anners op to lopen as op en Strukendamm. Ja, dat is van mien Bekannte, de Vader, Friedrich Klooster, de hett op Noord wahnt. Un dat mutt woll op Eems dor irgendwo wesen, avers neet anschienend bi Ziegelei Türkei, man dor gaff 't ja mehr, dat woll de Schosteen dor wesen. Kann dat ok woll wesen? Ledau? Ledau oder Leerhaufen oder so. Kann ik di neet seggen. Oder kunn ok ja noch wesen, dat Land överswemmt was un dat dat Land froren is. Ja, dor gaff 't ok en Bült, avers ik weet ok neet. Aver he hett jeenfalls de Breine Ja, genau. Us Vader hett de noch ünner dor, ja. Un so in Oorlogstieden, wat ik höör van mien Moder, fröher de Knechten un Meiden un so wieder all, de harrn ja över Dag doch gor keen Tiet to un so wieder, de truffen sük avends immer. Ne? Avends immer na 't Marken un so. Un an'n moisten was ja, wenn noch Vullmaan weer, ne? Un denn wassen de över Deep an Swöden mitenanner. Swöden, ja. Swöden. Un denn nahmen de sük, also över Krüüz nahmen de sük un so wieder. Un denn veer, fief Mann tegenanner un denn all in glieken Swung över Deep. Wi kregen ja, Matthäus, wo heten se? Schruvendampers. Schruvendampers. Ja, sehn wi dor an. Ja, dat sehn wi, ja. De maken, de heten ja Halifax. Ja, Halifax. Wi sehn Schruvendampers. Ja. Un de Schruvendampers. Ja, wiel de an een Siet, dor unnen sehn wi op dit Bild, sehn wi links unnen so'n Slüll dor, ja, richtig. Un de kunn man de boven, de Haltepunkte, wo de Schoh sotoseggen boven op de Schövel drup stunn, denn kunn man de Haltepunkte, de man links un rechts van Schövel bünd, de kunn man binanner schruven. Man muss avers goot Schoh hebben, an'n besten ok mit ledern Sohl. Ja, mit fast Sohl. Mit fast Sohl. Un denn wurr de binanner dreiht un denn sotoseggen de Schoh inklemmen. Ik kann mi sogor besinnen, dat wi in de Schoh, in de Hack. Richtig, richtig. So Stiften. Genau. De noch bitte satten. Dor satten se noch, de gung nich los. Wiel dat was so, in de achtersten Enn, wo de Hacke sotoseggen drup kwam, dat was so, dor was in disse Klammer, dor was en Bohrung drin. Un de Bohrung, de muss denn genau op disse Perle, de man in Hacken dor, ja, genau. Man dat wull ok. Ja, aver dat wull ok. Un denn kunn man ok in Schoh, kunn man seggen, kiek, he hett sien Schövel, Schoh, ja. Man disse Slüll, de dor bi is, de was neet al to best. Wi harrn ok de, nee, genau, de was anners. Genau, de was beter. Disse was neet so moi, dat is richtig. Dat kost neet so moi weer. De mit de Krüüz, de was völ moier. Dor kost du mehr Gewalt mit, ja. Mehr Kraft mit, ja. Ja, un wi wassen dor ja so blied mit. Ik heff mien eerst Schövels, even ok disse Schruvendampers, van mien Unkel to Wiehnachten kregen. Ik denk, ik was so 7, 8 Johr oolt. Un dor kunn ik aver noch nich schöveln. Nee, ik kunn ok noch nich schöveln, as ik de kreeg. Weet ik noch, do was wi twee Wiehnachten op Koldam, do kreeg ik de un, ja, Sloot was froren, Steer mit op, richtig, mit Steer, ja, achter Steer. Ja, ja, ja. ok faken mal, dat de Baggerkuhl achter Diek, Marina, van Marina is, ja. Dat de dicht fohren is. Ja, mehr na Molskövel, ne? Ja, genau. Ja, un dor sühst du ok ja, dat wi, bet op mien Süster, de hett ja so witte Ies, so Schoh an. Dat was ja heel wat Nobles. Aver sühst ja, Bernhard, wi hebben all disse Schuvendabbel. Dann kwamm ok ja noch en Reem ümto, denn satt dat Holt noch en beten, ja. Ja, hier so'n Hacke, ne? Un denn na vörn, ne? Genau. Ja, hebben wi ok hatt. Ja, un denn natürlich ok as Kinner Sleefohren an Diek. Ja. Wiel dat was dat Problem, ja. In Winter, dat was dat Problem, ja. Entweder du kunnst schöveln oder du kunnst Sleefohren. Ja. Ne? Ja. Wenn schöveln, natürlich wull man gor keen Snee hebben, den kunn man gor nich gebruken. Nee. Wiel man wüss immer, ünner dat Ies, ünner dat Snee is warm un denn is dat Ies nich so goot. Dat is beter, wenn open Weer is. Un natürlich, wenn 't sneien deit, ja. Ja, ja. Fohrst mit Slee. Ja. Ja, dit is en heel Trupp Bümkes, Bümke-Kinner un Ollen dorbi. Un achtern süht man Kark, wat se dor maakt hebben, ik schätz, de hebben dat de Straat dor fröher Dat denk ik ok, ja. En Schüppe. Ja, en Schüppe, wie so ok de Kinner, ja, ne? Ja. Ik glööv, de Boom dor in Achtergrund, de gifft vandaag noch. Ja, dat is de Weide. Ja, de steiht dor noch, ja, de steiht dor noch, ja. Un de, wat do 1979 över uns kwamm, dor harr ja noch keeneen mit rekent. Nee. Sneekatastrophe, nee, 100-Jahre-Ereignis. Un wi wassen dor midden in. Ja. Wi wassen dor midden in. Ja. Disse Bild is ja Ziegeleistraße. Ja. Rechts is ja Inselgarten, achtern süht man ja Kark. Ja. Un dat was irgendwie so unpassierbar. Ja, un dat is genau disse Steeg. Genau. So süht dat vandaag ut. So süht dat vandaag ut.